IFM News. IFM News. Live report. Agtultuloy nga maobserbaran iti kasasad iti talupulok at may nga lalaki anat nagiti may nga hotel iti syudad ti Baguio iti Enero 16, 2026. Sigun ti Baguio City Police Station ti biktima kat may nga OFW no sa Dino gapgapon na laeng ijay Taiwan. Manipod iti naiya nagturong kumada ito iti Tugigaraw iti Kalman ket babayan iti connecting flight. Gapot awalo nga oras iti nasken nga uray na sakbay ti flight agturong ijay Tugigaraw. Binalakadan na giti kapamilya nga aguray latan da ito iti airport ken dayta meten iti naudi nga komunikasyon da kadigito Sigon kadigiti autoridad saan anay namnama ti masekna na pamilya ang nakadanon ti kapamilyada iti syudad ti Baguio ang nakapasamakan ti insidente. May basar iti CCTV footage na alang dagiti autoridad saan na nag-check-in ti biktima iti hotel nga nakatnagan na. Nakita pa iti CCTV nga nagpagnapag na ti biktima iti ruwar ti hotel ken napan pa iti balcony iti may kapat nga katsaaran. Adamet iti nakikita nga witness ang katugaw iti biktima iti balcony iti hotel sakbayan na pasamak ti insidente. Nagsagrap ti biktima iti multiple fractured iti naduma-duma apaset ti bagina iti agdama ket agtultuloy pailaing ti investigasyon dagiti otoridad iti napasamak nga insidente ngem sigon kadakwada ket awan ti napasamak a foul play. Damag Regional para iti IFM News Idol Shanti Papi Tata Carmen.